Хаалаллар турдаантан бу сирбит дойдубут ыанньыйан ахан кэмигэр моргуоттарга ыалдьыттыы таххан олоробут. Отортааҕыта отортааҕыта биэһэн олор даҕаны биэһэн олорбот. Хас сыллаах ол көрсөрбөт ханна көрүстүбүт? Икки көрсүспүт. Ханна көрүстүбүт? Это манна болды. Икки манна үлэлиибит. Биһиги хаҕада эмиэ хэбиэккэтин. Грамотно яхан киһи буоллаан юрист, оччотуттан юрист Христофор Дмитриевич этээччи Апанас ойоҕо юрист мээнэ мээнэ хаҥана кэһэҥ көҥүллээҕит. Аҕам былыр оҥорбут 65 сылын ырааттын кыраабыла. Маны буоллаҕына биир аатырбыт ити биһиги дойду баһаар киэн туттар Верховнай дьокутаатынан сылдьыбыт ньирэй көрөөччү. Былыр биһимэр төбөбүтүгэр арыыһытына сылдьыбыта. Ол уура сылдьыбытын дьэ бу, бу иллэрээ сыл бэлэхтээбитэ. Быһа балаҕаннаммыппа. Аны ким Мария Кирилловна Егорова диэн. Үлэ Кыһыл Наамыта уордьаннаах Саха Верховнай Советын депутата буола сылдьыбыта. Бу баллааны бу уллуур каналлаах атырдьах диэн бу чыыста дьэ бу үөтүттэн хатыҥтан оҥороллор бу бу тостубат үөттэн оҥоһуллубут буолар бэйэтэ хап айылҕа хап оҥоһуутун айылҕа. Бу бие быраҕы Бу баллаана дьоно Лөксөөндүр аҕам Кылааккайын көрүй бу. хос аата Мыаккай диэн этэ. Балаҕаҥҥын ким тутта? Бу баллааны улахан уолум Өлөксөөндүр Моркуоһап оҥорбута. Хоҕотоҕун уолуна Мин тугум да сыстыбата. Ахан Олег. Өлүөк. Ол тутан биэрдэ тахха. Бу маны бэйэм туохтаах мындырдаабытым бэйэм. Уонна бу били туох мастана. Дьэ бу халама буолла 12 метрэлээх. Ол Мария Кирилловна Егорова оҥорбут дьиҥнээх туостан дьиҥнээх кылтан оҥорбут халамата. Эмиэ ол балаҕаммар киирбиппэр бэлэхтээбитэ. Ол онтон хаҕалаан дьэ бугунду, бугунду бара турдуҕа. Былыргы холоҥду уонна кырынаас туга бу тиирэр тэрил мас бу былыр манна оҥостоллор. Ол хата бүтүн сылдьыбыта баһыыба. Билигин биир да киһи кырынаастыыр да холоҥдолуур да Вот өрдөөҕү эмиэ улахан баҕах курдук туостун оҥоһуллубут ыаҕайалар. Ээ, оннук туга бу мантан оҥоһуута оннук туох сиэдэрэй. Бу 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 биир киһи оҥорбут эбит. Бу Бу биир киһи оҥорбут, оттон бу буочара биир. Биир. Бу быыс бу о мыыдарайын Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс ынырык туоҥкай маһы кыһанна бу оҕолор баран болтугуну иҥиир тыла хабынан тиһэн кэспиттэр. Бу буоллаҕына били уу тэстибэтин диэн хойус хас да хос гына оҥороллор. Абыраҕын көрдөрүү. Аны абыраҕын иһин көрөрү тоҥун уруттуосунайдан абырахтыыллар эбит. Наһаа Бу доҕор былыр абырахтаах кээһэллэр эбит. Ол үчүгэйин көрүү. Уонна бу бу эмиэ баар. Эти эмиэ баар. Ыпыраахтар Ол ол. Эй, ас туттаһы дьыл буоланнар бу туохтаабыт. Уонна аккуратнайын көрүү. Хаамай кылаабына бу доҕор хүрдээхти. Ол көрөрү бу. Ол гынан баран бу абыраҕын көрүү бээтэ ойуу курдук. Ким ким бу? Бу эмиэ. Модьа барахсаттарга доҕор. Дьэ, билэ. Баччааҥҥа кэллэҕэ дии. Хас үйэҕэ хас үйэҕэ туохтаммыта биллибэт. Бу буоллаҕына отон уу Маалыкайтан кэлбит дьааһык ону өрүстэбэрээсэлэтиэхпит диэн тылбыппыт ыалтан. Бу буоллаҕа аҕам дьиэлиитинэн атаҕынан бэйэм оҕордохпуна киһиэхэ оҥорон биэрбитин ыырын эмиэ Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ аатырбыт бостуук, чөмпүйүөн бостуук Илистэнэх Христофор Егорович кээһэн барбыт, аҕаҥ ыҥыырын илдьэ хаал диэн. Бэйэтэ куоракка көспүтэ, билигин ол оҕонньор тыыннаах. Аҕыһын алтата сэттэтэ дуо, ааһырдыы. Ото бу былыргы Истэнэн массыына син онтон-мантан рабочай уонна тикпэт конечно. Бу буоллаҕына эмиэ рабочай, барыта баар, тыыннаах, эппэрээти былыргы. Үөһэттэ улахан саҥа Культураларын бэлэхтэрэ. Туохтан наһаа үчүгэй. Биэс ааспа тааран биэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэй. Андьахта улахан да бу. Туох тэнээпитэ буолла. Эҕэрдэни кытары культура департамена. Онно литература. Музыкальная литература. Бу буолла бу бу турааччы ырыанньык уонна ата чыыста литература хаха музыкатын туһунан. Афанасий Александрович доҕорум, оттон дьэ эһиги хаҕаттан Ксенофонт Дмитриевич хаҕаттан биһиги бииргэ алтыһан үлэлээн, үөрэнэн, оттон бу наһаа үөрэн олоробун, наһаа эн балаҕаҥҥар тахсан арааһы бары көрөн, били сүтэрбиппитин булан диэн курдук. Уонна бу көмүлүөк оһоххор дьэ сиэр-туом толороммут наһаа һылыйан, налыйан олоробун. Уонна Афанасий оттон билигин билигин дьэ баянистар аҕыйахтааҕар оттон тарбахха ааҕыллар курдук буоллулар дибит да бу Толябыт барахсан Анатолийбыт бу это наһаа үчүгэй олох антологиялары наһаа үчүгэй справочниктары наһаа үчүгэй кинигэлэри олох түмэҥҥин олох наһаа элбэх үлэни бу үлэ киэн туттар республикабытыгар урут самодеятельнай композитор дар диэн баар эбит буоллахтарына дьиҥнээх дьэ бу композитор диэнэ бу биһиги ньурбалар эрэ Бүлүүгэлээх урина бу тутан олоробут. Бүлүүгэ кимнээх буолбуттар да композитор аатын ылбыттар. А вот. Онон бу Мэхэйэп баар Бүлүү үөрэхтээх. Онон тото бу Афанасий Александрович Моргусов диэни дьэ дьиҥнээх композиторы бу тутан олороҕут. Кини произведениеларын Москва курдук улахан сирдэринэн оонньоон экзамен туттаран чахчы музыканнар тахсан кэлэр киһилэртэн биирин дьэ бу кулгаах харах сэгэтин истэн көрөн сэргэҕэлээн. Таба күрэҕин хоруйбутун, туох күлүгэрдэ элбэх произведениены хоруйбутун. Хайдах итинник успейда эн бу айылҕааһын таххан онтон таххан кэлэр өтө дуу, олордоххуна тахсан кэлэр өтө дуу? Ата эриэккэс мин буоллаҕына билим Олорон эрэн айа тута сылдьар киһи буолбатахпын, үлэм да оннук этэ, все-таки культура этэ диэн разнообразная эппэт, бары туһаттан барха буолан диэххэ наада, барытын атыаххын наада, этэргэр фотограф буолуоххун наада, режиссер буолуоххун наада, уруһуйдьут буолуоххун наада, кытта дьону кытта кэпсэтэр киһи буолуохтаах, ол да хаһаайын буолуохтаах, дириэктэрдээхтим, ылларга элбэх култаллар. Онон Ол туохтар бары хаалан хаалларбат киһиэхэ. Оттон экономия 59 сыл үлэлээн бараммын дьэ күүспүнэн уурайдым, потому что алтуо сыл буоллаҕына диэммин хайдах эрэ буолуо диэммин тыыппарайта туохтаах. Алту хотуруу түһэн түбэһэн бу туохтаах хаалбыт. Чэ буоллун. Ити таба кураан буоллаҕына хоруйбуту бэһиит биэһэ сылын туолар. Армия Хэттуон сыллаахха хаһаа суруйбутум, ол аата Сүүрбэтиэс сылга биэһэн сылын туолар. Ону да эбэһээт бэлиэтиэхпитин наада диэн көрдөһөбүн. Ону мин уолаттарга суруйуом, ити республика уолаттарыгар. Онно оонньоммута да элбээбэт, билбитэ да ыраатта. Инньэ гынан биэһэн сылы быһа бу сыанаттан түспэккэ аан дойду билии кытата үйэ көрбүт айымньым ити эрэ. Улахан Оннотон айымньы. Бүлэйдээтэххинэ эҥин эрэ биллэр буоллаҕа. Көннөрөө миларбыттан ити ыһыахха үҥкүүлэргэ тутталлар. Аам эммин биири ытыктыһан эрим дөмүн баларым барахсаттар ити ыһыахха Награждениеҕа улахан дууһа көтөҕө үөрэгэн ити музыкабын тутталлар диэн. Ол уоста битиннэр дэскыта түһэбит. Табаар открытияҕа ол туттубатыннар даҕаны. Ол баран аты ти быйыл эмиэ чуой баардык тыаһаппыттарыттан үөрэн Уонна ити холобур атын ыһыахтарга былырыын Өлүөхүмэҕэ тыаһаппыттара, үҥкүү туруорбуттара. Туймаадаҕа буолла былырыын 75 сааспынан итайымньыларым оонньоммуттар Туймаада ыһыаҕар специальный площадка көрөннөр, онно били Владимир Костопонтов уонна ким Кирилл Герасимов, мин уонна Марк Николаевич Жиркова айымньыларын оонньообуттара. Ити специальный площадка көрөннөр. Юбилейные, юбилейная даталаах композитордар диэн киллэрэллэр. Аҕа дьоммутун алгыстаах кымыһынан айах тутан аһатан, күндү ыалдьыттарбытын көйүү кымыһынан күөмэй көтөҕөн күндүлээн, суон сурахтаах кэрэ кэпсэллээх олоҥхобут ыһыаҕын сиэрин ситэрдибит, туомун толордубут. Итигирдик, онон оттон бу ыраах олорорбун диэбэккэ сананаммын, айымньыларым курдук тиллэн кэлэн иһэллэр, улам-улам, улам-улам тахсан иһэллэр. Бэйэм улам-улам ааһаарбыт бэлиэннэн итигирдик, онон оттон араас суруйар үлэнэн дьарыктаммыт киһи диэн. Тоҕо диэтэххинэ, дьэ бу ким Розалия Михайловна баарыгар эттэхпинэ тоҕо ити кинигэбит биһиги Розалия Михайловна таһааттардаҕа именно үлээн кынан да хаайка олорон Ол тугу ити Москваҕа ыытаннар да лоойаат буолар кэллэ бу кинигэ. Ох, все добро. Билбэккэ олоробун эмин аны. Бу кинигэ. А, издательские проекты. Көрүҥ бу. Дэрэ. Биһиги Ата киһи киэн чахчы билэ киэн туттар тоҕо диэтэххин таба таба мээнэ эмиэ таба тэммэккин ээ. Онон бу Апанаһим Александрович диэн Апанаһим диир барахсан кинигэтэ тахсан Оны то ким тахсыахтаах да буолар. Бу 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 Наследие диэн дьиҥнээх дети буолар эппэ чахчы чахчы дьиҥнээх композитор буолбуту уонна ол туоһута. Олору маннары буолбатах бу хас да сыл буолан композитор буолбукка мин эмиэ били баар өссө хоруйбутум Кировка буолбута. Онно улусаахпыт баар этэ. Бу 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 маннык хастаһыл буолан баран бу маны бу хыаналааһыннара улуу Москва композитордара улахан дьону хыаналааһын Быһаастаккыбыта көһүнүгэр ити бу олох хаартыска түһэриҥ Бу кинигэбит буоллаҕына ити талба бу таккыбыта иһин ыраатта били туохха таккыбыта улуу үбүлүөйүгэр. Ол туох буоллаҕына Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Аммосова научная библиотека информационная туох киллэриллибит. Бу буоллаҕа били табакураҕа да били туохха тутталлар туһунан били институт, бэйэбит институппут кафедра музыкальное искусстволар Саха сири ыллыыр диэн бу 64 сылынан тахсыбыт сборник бу буолла ханна да уһуох эмиэ Ото республикаҕа эрэ баар буолуо уонна аата барыта дьириэн бүтэн олус туттуллар ырыанньык ол иһин били адьанаха ол былыр хортуоҥка хахтыыллар эбит онон бу бөҕө сылдьар Бу хортуоҥка хааһыах буолла даҕаны кинигэ соторута алдьанан хаалар. Дьэ бу остуоруйалаах. Оччолорго мин Ньурба театрыгар үлэлии сылдьар булкаахтырдыыр Федоров Байбал диэн оҕонньор баар этэ, булкаахтыр оҕонньор. Ол оҕонньорго сылдьар этим, ол оҕонньор эрэ уон кинигэни ырыанньыктар бааллар миэхэ көрөҕүн да диэтэ. Манна көрбүтүм быһа быһыллар диэки мантан кэлиҥҥи айыллыбыт ырыалары тахсыбыт ырыанньыктар уура сылдьа манна кинигэннэ тахсыбыттар. Оо, унуруктук ымсыырдым, ол халдьа көрө миэхэ буолла почти биир икки эрэ баар этэ оччолорго. Онтон дьиккиһин хорунан киирдим дьэ. Атыылыыгын да итинтиккин дии. Уол Федор Павловна Михайлович диэн эбит. Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии сылдьан бу бу ылбыт кинигэтэ. Былыр театрга үлэлии сылдьан. Бу буолла баянист олорор, бу буолла ырыаһыт турар. Ону дьэ үһүс сырыыбар дьэ ол уон кинигэтин атыылаата. Оччолорго кыра буолла харчыта быыкааҥҥа. Онтон бэттэх мунньар буолбутум бу хахалы ырыанньыктары, отой ырыанньыктары эрэ мунньар этим. Онтон дьэ бу музыкальнай литература буоллун иһин биир мунньар буола киирэн барда. Манна бу биһи биир дойдулаахтарбыт кинигэлэрэ бу Надежда Николаева диэбиччэ Эмээрикээн эбэ диэн. Ньурба кыыһа бу. Эдуард Алексеевтыы таһааттарбыт научнай кинигэтэ. Кандидат искусствоведения буолбута, орто дойдуттан бараахтаабыта аҕыйах сыл буолла. Эдуард Алексеев бу соторутааҕыта олохтон барда, Америкаҕа олорор. Бу кинигэтэ бу баар «Проблемы формирования лада» диэн доктор искусствоведческих наук буолбута. Онно Америкаҕа көһөн хаалбыта кэлин бу сэбиэскэй былаас тохтообутун кэннэ. Бэйэтэ омугунан ибириэй. Холобур бу Потапова Якутская музыкальная культура ее деятели диэн. Холоһу буурдук дьэ Бу уже мин туохпар киирэ сылдьар картотекабар манна буолла хаартыскаларга мин пленумҥа сылдьан хойууска сылдьан түһүспүт хаартыскаларым бааллар. Аны кыайан көстүбэппин да буоллар Батуевтааҕы кытта түспүппүт баар. Пленум хорового общества и союза композиторов 65 сыллаахха. Ол мин Никитин таһыгар Батуев таһыгар турар өссө. Мантан үксүлэрэ уохтар билигин. Ааҕан көрдөххө. Аҕыйах көһөн таһычча. Ол маны суруйбут бу Потапов эмиэ олохтон туораан хаалбыта. Уонна биир киэн туттар тугум бу ырыанньык эмиэ бу манна быһаастыыта арыы аҕа дуу суох дуо? Хас сыллаахха тахсыбыта биллибэт. Захар Винокуров сахалартан эмиэ биир аатырбыт мелодист, композитор, үрдүк үөрэххэ үс сыл үөрэммит киһи. Ол баран били ыарыһах буолан төннөн хаалбыта. Нам киһитэ. Былырыын үс сааһын бэлиэтээтилэр быһыылаах Намҥа. Үрдээҕин эмиэ Киэн туттар киһилэрэ бу. Захар Порфирьевич Винокуров диэн. Үрдүк үөрэххэ композитор үөрэҕэр үөрэнэ сылдьан үөрэнэ кэлэ хааттахар эмиэстэр үөрэҕэ үөрэнэ сылдьан. Холобур дьэ бу саха бастакы ырыалара бу. Бу буоллаҕына дубликат, конечно, кэлин тахсыбыт уонна хобу курдук тахсыбыт ырыанньык Бу 30 сүүрбэһиттэ сыллаахха ону бу хатылаан таһааран тураллар бу 69 сыллаахха норуот айымньытын дьиэтэ манна сурулла сылдьар бу маннык бу редкэй кинигэлэрдэ бу Корнилов Федот Корнилов диэн Өлүөхүмэттэн төрүттээх киһити таһааттарбыт кинигэлэрэ. Бэбээбит биир дойдулаахпыт бу хаартыската баар Ксенофонт Дмитриевич бу үрдээх элбэхтик биһигини поддержкалаан дьэ республика хаһыаттарыгар суруйан турар Бу буоллаҕына Алексей Калининскай соторутаатан уонна артыыс буолбут. Манна мин икки тугум баар, биир ыстатыйам баар уонна улахан хаартыскам баар. Хойуска иэскэ турарым баар. Бу барыта ол дьэ улахан композитордар, ырыаһыттар. Бу буоллаҕына сийиэскэ турар бүтэһик сийиэскэ бу. Хахаар муҥнаах уох ол. Хойуус Россия хойууһун председателэ кэлэ сылдьыбыта. Казиан Казианкин диэн. Казианин то есть. Эмиэ уох бөһөттө билигин. Бу миигин хойуускаларга бу рекомендациялаабыта. Шейкин, доктор искусствоведческих наук, Павлова Борисова Татьяна Владимировна, кандидат искусствоведческих наук, Захар Костокунович бэйэтэ, Кирилл Афанасьевич бу Саха Өрөспүүбүлүкэтин гииминин ааптара, хомуньуус бэрэссэдээтэлэ буола сылдьыбыта. Сахар кэнниттэн аҕыйах кэмҥэ. Итилэр рекомендация биэрэннэр миигин хомуньууска ылтара. Бу буолла Василий Зырянов Өлүөн аҕайын ньиэрчэ ылбыта эмиэ Россия композитордарын союһун чилиэнэ буолта, искусство үтүөлээх деятелэ буолбута. Бу буолла билиҥҥи председателбит турар Михеев Николай Николаевич диэн. Былыр эһэтэ Бүлүү Михеев диэн үлэлээх ааҕар эмиэ култуураҕа үлэлээбит, кулуупка үлэлээбит дириэктэрдээбит киһи һиэнэ. Ленинградскай консерватория композиторскай факультетын бүтэрбитэ. Онно дьэ бу улахан артыыстарбыт, ырыаһыттарбыт тоҕотороллор. Бу Калининскай дьэ Новосибирскай куоракка таһааттарбыта бу кинигэни. Олорор бэйэтэ компакт дискэлээх. Бу уолу биһиэтэ элбэхтэ алтыһан инньэ булан үдэннэн иһэн бары бииргэ айдьаан. Холобур музыкальнай литература этигирдик. Бу Гранд Гергиан туһунан кинигэ Оо, биһи баар аны биир туохпут. Оо, ким баар уох хахаттан эмиэ бастакы дииллэр кэмке үрдүгэр анал программанан бүтэрбит оҕонньор. Дьиҥнээх программанан буоллаҕына кыайбат буоллаҕа дии тыаттан тиийбит киһи. Ол иһин специально киниэхэ анаан программа оҥороннор Московскай консерваторияны бүтэртэрбиттэрэ. Ол Марк Николаевич Жирков ити бэлиэтээн баҕа буоллулар, свои кырынаастыыры туруордулар. Москваҕа манан бары ырыттылар. Ол туһунан дьэ бу кинигэлэр бааллар. Бу буоллаҕына ырыанньыга 48 сыллаахха таххыбыт кинигэ. 75 хааһын тула бу Бу кинигэ. Итигирдик холобур дьэ кэлин кэпсээтэххэ, мустахха бу буолла музыкальнай фортепиано аналлаах бу саха музыкальнай литературата. Якутская музыка для фортепиано диэн холу итигирдик. Якутская рапсодия сыах партитура диэн латинскай Генри Глис латинскай хрестоматия для хомуса биэрэстэр кэннэ Вот итинник элбэх буоллаҕа бу литература. О. Анна. Бу буоллаҕына байааҥҥа аналлаах тахсыбыт саха эмиэ сахалыы саха баянистара таһааттарбыт кинигэлэрэ. Иннокентий Романов Якутские песни Якутские мелодии Никитина Николай Уаров кэнэһэди Якутские песни, Якутские пьесы для баяна Суворов киэнэ холобур итиинни. Бу барыта ырыанньыктар тураллар, улахан форматтаах холобур. Онно кэлиҥҥи тахсыбыттартан бу Егор Поликарпов уонна Виталий Андросов киэнэ баар Гуйаар Куоттаах. Бу улуустар баянистар кинигэлэринэн таһааттаран эрэллэр бу үчүгэй баҕайытык. Бу саха мелодистарын туһунан бу бу аатырбыт Мария Константиновна тоҕуһун таххан баран бараахтаабыта. Икки хараҕа уоҕар бөҕө олорбута. Үөһээ Бүлүү Намыгар хормуоскалаах куруук байааннаах илдьэн ыллыы сылдьааччы. Бу бу холобур биһини кииппэр эмиэ эппит туһунан ынырык элбэх буоллаҕа дии. Мелодистар тустарына кинигэ бөҕө бу ырыанньыктар ол тураллар барыта. Түөрт мелодист ырыанньыга баар итинтэн түөрт эрэ буолуо да ити буолла икки сүүстэн тахха ырыанньык онтон ол аата үс биэһинчэ мелодист ырыанньыга баар эбит. Ыраах тыаҕа олорор буоламмын кыайан били Дьокуускайга эрэ сырыттахпын биирдэ эмит тиийэбин. Ити. Ол иһин туох. Итигинти музыкальнай литература мунньуллара ыарахан. Бу буоллаҕына народный коллективы Республика Саха, Якутия манна биһи баарбыт. Бу буоллаҕына бу баран биһиги мин айбыт били Кэнчээри кэскилин диэн ырыабын ыллааннар эмиэ бу республика бүтүһүтүгэр финальнай туох кыллаабыттара. Тихеевалаах манна ылласпыттара эмиэ. Бу өрөспүүбүлүкэ хаамааты бу куордара бу киирэ сылдьаллар. Манна Ньурба куора киирбитэ араас эмиэ. Гала-концерт диэн. Бу буоллаҕына саха сирин үҥкүүтүн туһунан үҥкүү туһунан чэ бу сана бу кинигэлэр барыта бу Роман көрдөрдөххө бу бу Мин бүгүн кыыла музыка суруйар буоламмын наадыйабын туттабын бу Араас араас. Өссө биир үчүгэй кинигэ баара үһү ханна батта буолла. Зараниская киэнэ. Дьэ бу унуруктаах үчүгэй тугу биир учуутал оҕонньо бэлэхтээн өлбүтэ. Били сэрии бэтэрээнэ Алексей Ефимович Федоров. А, Алексей Ефимович. Бу 200 таххыры бар манна. Бу антология. Антология. Оо, все доҕор. Славим победу октября. Оо, Выпуск второй. все доҕор. Тоҕо Биэс туомнаах кинигэ. Онаа Алексей көрбүтүм Ефимович олус үчүгэй библиотекалаах. 200-тэн таххырыһыдьа нуучалыырга. Араас били кэмнэргэ оһоллубут. Бу көрү уонна буочар үчүгэйин көрү. Бу урукку дьоннор наһаа даҕаны Хемен Степанович Дьөгүөрэп буоллун бугун. Мантан Бу наһаа да учутал үчүгэйдик история. Да, конечно, наһаа да үчүгэйдик уруйаллар дибат да. Үтүөлээх учуутал этэ. История учуутала. Көрөрө быһыылынан ба ытын Ээ, во, Тахалга во, во. Москва Майска Лебедев Кумач. Во, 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 во. Ото Ото билиһылларыттан бу муоһеттан хаҥалаа бу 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 тиийэн кэллэ. Бу красит нежности стены древнего Кремля. Бу бу алтон алтон икки алтон хетте аллах бу алтон хетте уон хеттетин о диэн Утро красит деревню светом, Кипучая, могучая, никем не победимая страна моя, Москва моя, ты, Ты самая, самая любимая. любимая. Бог как раз Надо на ты- все времена эти слова. Бу Валерий Ноев туһунан биһи баар мелодиспит. Адам Искрямин Федор Караниловтыын бииргэ саха музыкатын бастакы дьон уотатын таһаарбыт дьоннор бу. Бу буоллаҕына Адам Искрябин хаалла сылдьыбыт эһэм били туохха отурүмнэргэ сылдьаахтаабыт сэкиритээр туох ол иһин хаайа сылдьыбыттар кыратык. Дьэ холобур бу Павлова Татьяна кинигэтэ бу ырыаһыт саха сирин ырыаһыт чүөчэлэрин туһунан профессиональнай ырыаһыттар тустарынан холобур бу дьэ аатырбыт профессиональнай ырыаһыттар Илина Манна Галина Феврония Баишева, Анна Егорова, Анастасия Лыткина, Надежда Шепелева, Анигина Алина тустарынан бу Якутские музы диэн. Эдьиий Марыына туһунан бу үчүгэй кинигэ тахсыбыта икки тыһыынча сыллаахха. Анастасия Бараламова бэйэтэ суруйбут, аатырбыт мелодисткабыт. Раиса Захарова бу. Аатырбыт эмиэ дьэ биһи баар ырыаһыппыт. Манна мин кинигэбэр киниэхэ оонньуу турар. Ити 19 сыллаахха Кулаковскай аатынан успуорт культура дыбарыаһа дэнэр этэ оччолорго. Кулаковскай да аатынан диэн буолбатах этэ, дыбарыас культуры и техники диэн этэ оччолорго. Онтон ити кэлин дьэ аата уларыйан уларыйан. Сөп диэ. Эһитигирдик. Баралаамаба туһунан кинигэ Бу саха музыкальнай инструменнарын туһунан кинигэлэр бу дьэ. Бу буоллаҕына Хатылаевтар кинигэлэрэ, бу буоллаҕына Чаахаптан ыланнар оҥорбуттар. Чаахап кинигэтин. Бу үчүгэй кинигэ сахалыы музыкальнай инструменнары тустарынан дьэ бу табык диэн Курбиэн Ону итигирдик дьэ быһыырдаах үчүгэй кинини таһааттарбыттар оҕолор бу барыта туох быһаарыылаах үчүгэй кинигэ. Дьэ итигирдик элбэх буоллаҕа дии. Бу байааҥҥа бу барыта бу. Бу бу антология литературы для баяна диэн 223 сылдьар манна ырыанньык музыка туһунан кинигэ уонна 10 кинигэни эбии атыыласпытым сотору. Гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайына Таркаайы нэһилиэгин уонна Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо үлэ ветерана Афанасий Моргусов. Клара Васильева тылларыгар Афанасий Моргусов музыкатыгар Ньурба миэнэ айыы сирэ.